Từ đây nó thế ngày nay dương thưa cả setup nâng tầm lại Visual Studio Code nằm bấy configure chia web development nằm 4 dương từ châu màu browser dương từ châu màu website ní cứ code.visualstudio.com ai mà đó lại nếu dương ai click download for Windows ở bên đầu thơ là cả download tập việc download tháo dương ai tập click là mấy bài của may mà đo lại nếu như thử chọn accept nhưng chọn next I create a stop icon I tick pin I chỉ finish bán và những check ba cam thi nâng máu là 4 cái bằng ó nhưng cho một setting tầm bay thơ ca flap đồ phone mò lại setting này lại commonly used ní nhưng flap đồ phone cái lại ní bán rồi nhưng cả đồ cái lại ní mà nhưng không tụt page nhưng check control bộ về thùng là đây nhưng trong xạ set phone từ đập rắm em vừa set anh bây mở phone bán nhưng lại tiền ní nhưng open folder các bạn nhưng folder open folder và check dương là giúp sao open folder và check muối ở nhầm bạc card muối lại mua tháng website nhưng select folder nó bên mà đó lại ní nhưng non visual cứ nghĩ số nhưng chưa cái lại nhưng create transition nhưng chưa cái lại bột ní nó lại bột nắng cho mua HTML index tới HTML hay chẳng sẽ nhập tiền những enter với nó một cái là auto chứ khi ta font nó nghe rõ thà được tụi bể với những cho tất cả font nói chơi cái lại lưu bằng sân ní vô setting những cái đặt đọc vào khởi thông như một hay bởi dân cho chất bộ tầng on ý dân cài bán thì dân cho màu manage tím cho màu color team là vềនេះគឺខ្ញុំអត់មានអីទេតែខ្ញុំអាច browse additional color team បានហើយវានឹង search យើងអាច type យើងអាច type search ក៏បានឬក៏យើងអាចរើសតាមនេះក៏បានឥឡូវខ្ញុំសារmono theme monokai មួយ monokai classic ចុចលើវាមកចុច OK ខ្ញុំចាក់ install យើងឃើញថាវាដូរពណ៌រាងស្អាតជាងមុនយើងចង់ដូរស៊ីមផ្សេងក៏បានចុចមក color theme មកហើយខ្ញុំចង់សារ browse additional color theme ចង់សារ Dracula ឃើញថាមានកនបាយជាងមុនហើយកន្លែងនេះគឺកន្លែងសម្រាប់ explore file project យើងកន្លែងនេះគឺកន្លែង search កន្លែងនេះគឺកន្លែង source control ដែលយើងទៅបញ្ចូលមួយ GitHub កន្លែងនេះគឺកន្លែង debug ហើយកន្លែងនេះកន្លែងគឺ extension ហើយ extension ដែលខ្ញុំ recommend សម្រាប់ web development គឺ prettier នេះតែវាធ្វើឲ្យ code យើងងាយស្រួលមើលយើងអាចចុច install មកហើយមួយទៀតគឺ live server live server នេះគឺយើងអាចធ្វើការសរសេរកូដបណ្ដាហើយវា update ទៅ browser យើងបណ្ដា install ហើយវា install ហើយចំពោះយើងចុចមក explore យើងវិញមកពីយើងចង់ដូរ icon នៅខាងក្រោយនេះឲ្យងាយស្រួលមើលឧទាហរណ៍ខ្ញុំបង្កើត folder មួយវាដូចពិបាកមើល
វាឃើញរូបចឹងតែយើងចង់ដូរកន្លែងក្រោយហ្នឹងក៏យើងអាចដូរបានដែរតែយើងចូលមកកន្លែង extension នេះយើងអាចវាយពី icon ដល់នេះខ្ញុំជ្រើសរើសយកhelium icon នេះខ្ញុំអាចចុច install ហើយដើម្បីយើងធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរ icon បានយើងឃើញវាផ្លាស់ប្ដូរស្រាប់តែបើយើងចង់ផ្លាស់ប្ដូរយើងអាចចូលមកកន្លែង theme ហើយចូលមក file icon theme យើងឃើញថាមានច្រើនតែពេលនេះយើងកំពុងប្រើ helium icon theme ហើយចំពោះខាង icon ខាងឆ្វេងដៃក៏យើងអាច change បានដែរយើងអាចចូល extension យើងអាចវាយ product icon នេះយើងអាចយក material product icon មួយអាច install ពេលវា install ហើយយើងអាចជ្រើសរើសយកបាននេះគឺវា logo ខាងឆ្វេងនេះបានចំពោះការបង្កើត file ឥឡូវយើងអាចនេះគឺ file HTML អាចបង្កើត file CSS មកតែ .css ហើយដើម្បី link file នេះគឺងាយស្រួលទេក្នុង Visual Studio គឺយើងវាយពាក្យ link ហើយចុច enter វាចេញមកស្រាប់យើងគាត់ទៅវាយ style មកយើងចុច tab ដើម្បី apply យើងអាចកែឈ្មោះនេះបានហើយបើយើងពេលយើង install live server ហើយយើងអាច right click លើផ្ទាំងនេះយើងអាច open with live server យើង allow access ហើយ live server នេះវានឹងធ្វើការ update code automatic ដើម្បីយើងកែអ្វីមួយហើយដើម្បីបិទផ្ទាំងខាងនេះឲ្យងាយស្រួលមើលយើងអាច click លើកន្លែងនេះបានហើយក៏យើងអាចប្រើ control B ហើយយើងវាយ hello world នេះគឺវាកែស្រាប់វាយអាចវាយតមកអក្សរក៏បានដែរអាចវាយ P ហើយ enter យើងចេញ paragraph ឲ្យយើង like and share យើង add control S មកនិង please like and share យើងចង់ឲ្យវា auto save ពេលយើងអាចធ្វើបានដែរយើងអាចចូលមក setting នេះយើងអាចកន្លែងធ្វើការកន្លែង search setting នេះយើងអាចវា auto save នេះកន្លែង auto save យើងអាច turn on window change កាលណាតែយើងចេញពី window ហ្នឹងគឺវា auto save ហើយយើងអាច example បានហើយ print ទៀតhello យើងឃើញថានេះវាអត់តន់ចេញទេតែបើយើង click លើ window នេះភ្លាមវានឹង save អានេះភ្លាមថា hello please like and share ហើយយើងអាច apply CSS យើងព្រោះពីរនេះវាស្គាល់គ្នាហើយសារយើង link វាដូរពណ៌បានពណ៌វាដូរពណ៌ចំពោះ extension ផ្សេងទៀតយើងអាច install តាមនេះបានឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ប្រើប្រាស់ Python នៅក្នុងហ្នឹងយើងអាចវាយ Python នេះយើងមាន extension Python នេះមួយនិង Python extension នេះមួយហើយចំពោះការ recommend ងាយស្រួលក្នុងការសរសេរ website លើខ្ញុំ recommend ឲ្យប្រើប្រាស់ AI ដែលវាជួយសរសេរយើងមកថា tab 9 AI នេះដែលយើងពេលយើង install ហើយយើងត្រូវការ sign in ជាមួយ Microsoft account ឬ GitHub account តោះពេលយើង sign in នេះហើយយើងអាចប្រើប្រាស់វាគឺវាជួយ auto បំពេញ HTML យើងឬក៏កូដផ្សេងៗបានបាទវីដេអូនេះចប់ទៅត្រឹមហើយសូម like និង share ឲ្យគ្នាយើងផងហើយសូមអរគុណច្រើននៅក្នុងការទស្សនាវីដេអូមួយនេះ